دائما في la partie ديال les tableaux غادي ندوزو باش نصايبو quelques exercices pour appliquer. Alors le premier tableau اللي عندنا c'est un tableau qui est composé de deux colonnes. عندي la colonne الأولى type de périphérique et la deuxième colonne concernant le nom du périphérique. Et combien de lignes? 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7 lignes. Alors, غادي نرجعو Word et on va dessiner insertion, tableau. Je clique sur insérer un tableau et je vais bien sûr indiquer là deux colonnes et ici on a 7 lignes. Je fais OK. Après on va remplir bien sûr notre tableau comme on a vu tout à l'heure. Et on a le type de périphérique et le nom. Alors on peut redimensionner soi-disant le tableau. باش يعطينا plus d'espace ما يبقاش عندي هاد les lignes serrées. غنمشيو نكليكيو على هاد لو بوتي كاري اللي عندكم à gauche ثم bouton droit غنمشيو propriété du tableau. Après vous avez ligne et colonne. هنا نمشيو حنايا la ligne بغينا نزيدو في la largeur de ligne. Alors on a spécifié la hauteur, je vais indiquer par exemple 1 cm ou 1,5 ou 1, quand vous voulez là, je vais mettre 1,5. OK. Ça nous donne plus de largeur. بالنسبة le tableau ديالنا. Alors là غنخليو juste 1 cm. Comme ça باش يكون كلشي عندي في باين sur l'écran. Voilà. إذا نقدروا نقصوا حتى من la colonne أو نزيدوا فيها de la même façon. Alors là je vais remplir maintenant mon tableau. إذا عندي le titre, type de périphérique. Alors type de périphérique. On a le nom. Après nous avons clavier, le scanner. Après vous avez l'imprimante. Après l'écran, le graveur, CD, DVD et le modem. Alors maintenant on va appliquer la même mise en forme l'indina. Alors le titre il est écrit avec la police Lucidia calligraphie. Alors on va sélectionner bien sûr le titre, on va rejoindre l'accueil. On va aller bien sûr police et on va choisir Lucida calligraphie. غادي ننزلو كيف ما شفنا في la partie de la mise en forme des caractères. غادي ننزل la lettre L. Alors L, Lucida calligraphie, c'est ça. Par la suite la couleur bien sûr rouge. ونفس المسألة بالنسبة non, de la même façon. نقدر نسيليكسيونيهم d'un seul coup ونابليكي عليهم بجوج en même temps. D'accord. هنا clavier scanner je vais le laisser هنا avec une écriture اللي هي standard calibrée ولا time new roman بحال بقات لنا واحد المسألة هي كيفاش نجيبو هاد الكتابة في لو سونتر يجي في الوسط ديال لا سيلول ما يكونش عندي الفوق ولا في الينيا ا غوش ولا الينيا ا droite بغينا يجينا في لو سونتر اكزاكتومون. اذا هنا غادي نرجع Word. Alors comment faire? Alors là bouton droit عندكم
On va sur propriété tableau, mais alors bouton droit. Par la suite, apparemment on a ماشي بحال 2007 2013 كاينه une différence واخا. À gauche, à droite, en dessus, en dessous. On va rien insérer هنايا. Les bordures, on a فقط les bordures. Alors, sur disposition. Voilà, quelle disposition. Normalement, bouton droit. ما كنلقاوهاش. اوكي غنمشيو للديسبوزيسيون راه كاينه حتى في 2007 غتلقاو ديسبوزيسيون او 2013 بجوج بيهم فيهم ديسبوزيسيون. من هنا ب 2007 كنقدروا نصايبوها حتى بوطون دروا. الوغ هنا غادي نمشي لهاد لا بارتي هادي. عندي هنا لالينيومون ديال الكتابه اون سكي كونسيرن بيان سور لا سيلول. هنا غادي نختار هاد لا بارتي هادي اللي عندي في الوسط سونطري. اذا جو كليك دوسو غيعطيني مباشره لا سيلول ديالي او سونطر. نقدر نسيليكسيوني لو طابلو كامل دان سول كو ونكليكي على هاد سونطري باش كتعطيني toute l'écriture ديال لو طابلو ديالي كله في لو سونطر ديال لا سيلول. فوالا هذا en ce qui concerne le tableau اللي عندكم comme première activité, le premier exercice. Alors on va travailler sur le même tableau cette fois-ci. Alors ce que vous allez bien sûr remarquer que on a rassemblé deux cellules في une seule cellule. ما بقاوش هنا عندي جوج ديال لي سيلول عوض جوج ولات عندي وحده. Mais في l'autre côté à droite باقيين عندي les cellules normales كيف ما صايبناهم au début. إذا هنا كيفاش غنديرو باش نجمعو هاد لي دو سيلول comme ça. Alors غادي نمشيو لوورد. On va sélectionner les deux cellules. Bouton droit. ثم عندكم fusionner اولا fusionner les cellules. Je clique dessus. هنا تيجمع ليا هاد fusionner كتجمع ليا les deux cellules في وحده. La même chose, je sélectionne les deux cellules que je vais fusionner ou la rassembler. Bouton droit fusionner. La même chose pour les dernières cellules. Bouton droit fusionner. ودابا تنكتب تنعمر les cellules ديالي. إذا هنا عندي les périphériques d'entrée. Alors les périphériques d'entrée. هنا عندي les périphériques de sortie. Là, on a les périphériques d'entrée-sortie. Alors, d'entrée-sortie. De la même façon, bien sûr, là, automatiquement, c'est un équitable في le centre. Là, tout à l'heure, on a sélectionné tout le tableau. دائما غتبقى عندي le tableau كله في le centre ديال الكتابة في le centre ديال la cellule. هنا غادي نابليكيو لا ميم ميزون فون ونقدر نسيليكسيونيهم بثلاثه ونمشيو لوسيدا كاليغرافي ثم لا كولور روج ثلاثه بهم اون ميم طون. بقات ليا بيان سور لا كولور ما لوناش هاد لي سيلول كوم سا لا كولور فيرت كيما عندنا هنايا في ليكزارسيس. اذا غادي نرجع للوورد. C'est très facile. Je vais sélectionner la colonne كاملة وغنمشيو للباراغراف ثم غنختار لا كولور فيرت ثم عاوتاني هاد لا سيلول بوحدها غادي نديروها avec la couleur verte. Et voilà, notre tableau il est terminé. مازال عندنا autre chose في نفس le tableau. عندنا une autre modification, c'est comme quoi on va ajouter une troisième colonne à droite. On va ajouter une troisième colonne à droite اللي غنسميوها image. Alors comment faire? غادي نمشيو bouton droit de la souris غنمشيو la colonne اللي بغينا حداها نزيدو la colonne troisième
إذا غنمشي بوطون دروا ثم عندنا انسيري. هنا في انسيري نقدروا انسيريو بليزيور شوز. نقدروا انسيريو دي كولون كيقول لك واش بغيتيها اغوش ولا ادغوات، يعني يمكن لي نزيد كولون ما بين تيب دو بيريفيريك وما بين نو، يمكن لينا نزيدوها ادغوات. نقدروا نزيدو دي لين، يعني نقدر مثلا لو طابلو ديالي انا كملتو وخصني نزيد واحد السطر او نسيت السطر اونطخ لي لين، فنقدر نزيد هنايا اون لين هنا اون دوسو يعني الفوق او لا اون دوسو يعني اون با. alors بالنسبه لينا حنا لو كاد ديالنا غادي نزيدو اون كولون اللي غتكون ا دروات et voilà. هنا bien sûr je mets directement le titre اللي هو image. اذا حاجه وحده اللي بقات ليا هي لا ديسبوزيسيون خصها تجيني في لو سونتر et voilà c'est tout. عطاتني نفس لا ميزون فورم اللي كانت عندي في لا كولون اللي كانت بريسيدونت. الوغ هذا بالنسبه لهذا ليكزارسيس ديال لي بيريفيريك. اذا عندي هنايا ان اوتر طابلو اللي عندنا فيه سو فورم دو ستاتستيك. هنا لو نومبر ديال لي زيليف du tronc commun selon bien sûr les filières scientifiques littéraires ou selon le sexe واش fille ou la garçon. D'accord. Alors هنا غادي نخدم sur le même fichier ou la lancer un autre fichier, il n'y a pas de problème. Alors je vais bien sûr compter. غادي نحسبوا شحال عندنا ديال لي كولون شحال ديال لي لين. هنا ملي تيكون عندي ان طابلو كوم سا il est déjà fusionné وعندي فيه دي موديفيكاسيون ما كنعتبروش هاد لي موديفيكاسيون، كنعتبرو طابلو عادي مسطر كامل لي كولون ديالو لي لين كلهم مسطرين. اذا غنحسب لو طابلو ديالي العادي شحال فيه. اذا عندنا شحال ديال لي كولون؟ عندي 1 2 3 4، عندي 4 ديال لي كولون. بالنسبه للين عندي 1 2 3 4 5، عندنا 5 ديال لين. اذا غادي نرجعوا للوورد دائما et je vais aller sur insertion. عندي insérer un tableau، عندنا فيه قلنا 4 ديال لي كولون وعندنا 5 ديال لي لين. حنا بغيناها لا كولون لا بلوتو لا كولون غنخليوها اوتوماتيك. حنا بغينا لا لين اللي تكون ان بو élargie. غادي نمشيو نصايبوها بوطون دروا بروبريتي طابلو ثم لا لين غنحاولوا اننا نديرو فيها 1 سنتيمتر et voilà. Voilà notre tableau. Alors quoi d'autre par la suite غادي ندوزو bien sûr نقادو le tableau selon ce que nous avons là. إذا عندي هاد les 2 cellules sont fusionnées وعندي هاد les 3 cellules sont fusionnées. إذا غنرجع لو فيشي ديالي. بغيت هاد les 3 cellules يكونوا fusionnées، إذا je vais sélectionner les 3 bouton droit بنفس الطريقة je clique على fusionner. ثم عندي هاد les 2 cellules fusionnées je sélectionne bouton droit je clique على fusionner. دابا لو طابلو ديالي il est prêt. بقات لي حاجه وحده هي de remplir le tableau avec les informations nécessaires. هنا نقدر من الاول ندير disposition وندير centrer باش يعطيني كتابه في لو سونتر ديال لا سيلول. اذا هنا عندي effectif. alors effectif après classe du tronc commun. Alors classe du tronc commun, fille, garçon, ainsi de suite. Voilà le tableau ديالنا il est rempli. بقى لينا غير لا ميزون فورم. هنا غادي نحاولوا اننا نديروا لي ميم كولور اللي عندنا في لو طابلو référence. إذا هنا عندي لا كولور bleu ciel بالنسبة لي تيتر. هنا عاوتاني عندي بلو سيل لا ميم شوز بالنسبة لي فيليير. وبالنسبة
les nombres عندنا la couleur rouge. Voilà notre tableau. نقدروا نديرو grand, نقدروا نديرو italique. Ça reste le choix de... Ça reste bien sûr votre choix. Alors هذا هو le tableau ديالنا. Il est terminé.